Selamat siang teman-teman. Perkenalkan, saya Sancela Smida dengan NPM 2222015, perwakilan dari kelompok 10. Di sini saya akan mempresentasikan tentang discharge planning EFUS Daerah. Yang pertama, hasil resum jurnal dari kelompok kami. Penulisnya ada Intan Mustadiro, tahun terbitnya 2023. Judulnya Asuhan Keperawatan pada Pasien Medis Efusi Pleura dengan Gangguan Pemenuhan Kebutuhan Oksigenasi pada NNI di Ruang Soeparjo Roestam RSUD Profesor Dr. Margono Soekarjo Purwokerto. Introduction. Efusi pleura adalah suatu kondisi yang merupakan manifestasi dari penyakit lain yang mendasarinya. Gagal nafas pada anak perlu ditangani dengan segera dan tepat. Obstruksi jalan nafas dapat menyebabkan penurunan oksigen ke jaringan, yang dapat mengganggu oksigenasi dan menjadi keadaan darurat pernapasan. Berdasarkan fenomena tersebut, mahasiswa tertarik untuk memberikan asuhan keperawatan mengenai penata laksanaan bersihan jalan nafas yang tidak efektif dengan menggunakan batuk efektif pada pasien dengan efusi pleura. Dengan alasan adanya jurnal yang mendukung tentang efek positif batuk efektif terhadap kebersihan jalan nafas pada pasien efusi pleura. Metodenya, metode dalam karya tulis ilmiah ini adalah deskriptif dalam bentuk studi kasus dengan pendekatan asuhan keperawatan yang meliputi pengkajian, diagnosa keperawatan, perencanaan, pelaksanaan, dan evaluasi. Pengkajian terdiri dari pengumpulan informasi subjektif dan objektif, misalnya tanda-tanda vital, wawancara pasien atau keluarga, pemeriksaan fisik, dan peninjauan informasi riwayat pasien pada rekaman medik. Perawat juga mengumpulkan kekuatan untuk mengidentifikasi peluang promosi kesehatan dan resiko area yang merawat dapat mencegah atau potensi masalah yang dapat ditunda. Resultnya, pengumpulan data yang dilakukan penulis menggunakan teknik wawancara dengan subjek dan keluarga, observasi langsung, pemeriksaan fisik. Pada asuhan keperawatan dilakukan selama 3 hari. Penulis telah mencoba menerapkan dan mengaplikasikan asuhan keperawatan pada pasien NNI dengan diagnosa medis efusi pleura sesuai dengan teori-teori yang ada. Saat pengkajian didapatkan NNI mengalami sesak napas sudah seminggu, memberat 2 hari. Ini dirasakan lebih berat ketika batuk. Pasien tidak demam, sedikit mual muntah, jam tidur tidak terdapat masalah. Setelah dilakukan asuhan keperawatan, penulis menyimpulkan bahwa masalah ketidakefektifan jalan nafas sudah teratasi sebagian, sehingga intervensi selanjutnya bisa dilanjutkan sesuai rencana keperawatan, seperti memonitor pola napas, bunyi napas tambahan, kemampuan mengeluarkan sekret, serta memberikan posisi semifaular dan kolaborasi dalam pemberian mukolitik. Analisis berdasarkan tinjauan kasus evaluasi dapat dilakukan karena dapat diketahui keadaan pasien dan masalahnya secara langsung. Evaluasi merupakan tahapan terakhir dari sebuah proses keperawatan dengan cara menilai sejauh mana tujuan dari rencana keperawatan tercapai atau tidak. Bersihan jalan nafas tidak efektif berhubungan dengan sekresi yang tertahan. Evaluasi NONAI dilakukan pada hari terakhir tanggal 15 Desember 2022 didapatkan data SOAP. S-nya, pasien mengatakan sesak sudah berkurang, dapat mengeluarkan sekret, masih batuk walau tidak sering. O-nya, terkadang masih batuk, suara ronki mulai menghilang. Vital sign, tekanan darahnya 97/80 mmHg, nadinya 86 kali per menit, suhunya 36 derajat Celcius, respirasinya 22 kali per menit, SpO2-nya 99%. Oksigen 3 lpm nasal kanul, masih lepas pasang.
A-nya, masalah teratasi sebagian. B-nya, lanjutkan intervensi. Monitor pola napas, monitor bunyi napas tambahan, observasi kemampuan mengeluarkan sekret, posisikan semivolar, berikan oksigen, kolaborasi pemberian mukolitik. Berdasarkan data subjektif dan objektif di atas, penulis menyimpulkan bahwa pada masalah ketidakefektifan jalan nafas sudah teratasi sebagian. Intervensi selanjutnya dapat dilanjutkan sesuai rencana perawatan. Discussion. Penerapan batuk terbukti dapat mengatasi masalah diagnosa ketidakefektifan bersihan jalan nafas berhubungan dengan sekret. Pelaksanaan asuhan keperawatan sendiri dilaksanakan selama 3 hari, dengan kriteria hasil, sekret berkurang, dan jalan nafas efektif. Untuk selanjutnya, orang tua diajarkan dan diberi discharge planning cara penerapan batuk efektif untuk diterapkan di rumah. Teknik batuk efektifnya yang pertama ada anjurkan minum air hangat sebelum memulai latihan batuk efektif. Yang kedua, atur posisi duduk dengan mencondongkan badan ke depan. Yang ketiga, tarik nafas dalam melalui hidung dan menghembuskan melalui mulut sebanyak 4-5 kali. Yang keempat, pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. Yang kelima, angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukan dengan kuat dan spontan. Keluarkan dahak dengan bunyi huf huf huf. Teknik batuk efektif yang ketujuh ada lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Yang ke-8, hindari batuk yang terlalu lama karena dapat menyebabkan kelelahan dan hipoksia. Sekian dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf. Jika ada yang ingin bertanya, bisa bertanya di kolom komentar. Terima kasih.